Tini ni pujar laiman oti kisah saiknar di. Wasung tini ni puja laiman kai jotona media rang ba hambai. Sina bokai 11 mandai ST. Kai BC kai Pasim Dirna Kola. Sina bo 1 number wat. Gai sing laiman ni otong kai buagra bo belai kostong ka sorry hamjara ngo. Nga abono tuino ganga pujar gloi. Bo sustong kai tongnang thung. Dai Twittering je counting joto Tripura sino koino musungo jotono susto ke kaham kengkai poribesh kaham ko tongna bagai abon bagai suri lai ganga pujar lai sing bubu garan bagi ma gongano sing bini bokoli muktu inugui bini kamani inugui hani narangani bagi bo bebak borong no busana bebang no bo hamjagui गोबां मुं पाया पाइफेले bo hamjago bini no nugo sung ma gongano jeske pan sorno khai bono kepala khanya bagai obuskango tabu 2 tarigo bono kepala khanya ni bagai sung ma gongani yakung tola sung bono bini sorono sung kalai sung joto noro tabu sung pal ke sung khrom layo gubu gara tai ba ayuk logoi bo tuini je tui log ma hakene bini ayuk wasal ko logoi tongtu holong je bakra aba hakene bini boragai tongtu ni sung bono suri lai sung ma gongano bin sorono sung kalai khrumo tai bo ma hake bekas je bin bekha molangai tongmani bebang bin bekha bebang sarngai tei hake bebang bin porskar ngai thangtu bin wana man bebang poktu ana sung soro te nyang asu